Buenos días, mi nombre es Agustina Carabajal. Voy a explicar funciones complejas y funciones trigonométricas. Funciones complejas. Se denomina función compleja de una variable compleja f de z a una aplicación f que va desde un subconjunto S a un plano complejo C. Si z es igual a x más y por y, la función f de z se puede expresar de la forma f de z igual a u más i por b de x de y, donde u y b son dos funciones de variables reales que representan respectivamente la parte real y la parte imaginaria de f de z. Se llama dominio de la función al conjunto S de puntos en los que la función está definida, y se llama imagen de f al conjunto formado por todos los valores complejos que toma la función. Si no se especifica, el dominio es el máximo subconjunto del plano C en el que la función está definida. De la expresión f de z igual a u más i por b de x de y, se deduce que una función compleja por una parte se puede suponer similar a una función de variable real, puesto que a cada complejo z le corresponde un valor complejo f de z. Pero por otra parte, puede tomar como resultado de aplicar las funciones u y b que están definidas en un subconjunto de R2. Y desde este punto de vista, f podría considerarse próxima a las funciones definidas en R2. Representación gráfica. Si f es una función que va desde el dominio que está incluido en el plano C al plano C, es una función compleja de variable compleja. Se define su gráfico como el conjunto G, que es igual al par ordenado ZW, en donde Z pertenece al dominio y W es igual a la imagen, en donde Z y W están incluidos en dos planos diferentes que se denota C por C. Está contenido en un espacio vectorial de dimensión 4 sobre los reales. Su representación gráfica en ejes independientes es entonces imposible, por lo que recurrimos al siguiente artificio. Vamos a representar a los valores de la variable independiente z y los valores de la variable independiente w en dos planos complejos distintos, que llamaremos plano z con ejes x y plano w con ejes u y b, respectivamente. Entonces, la relación funcional w igual a f de z establece la correspondencia entre los puntos x y y del plano z y los puntos u, v del plano w. Presentando dos ejemplos más de funciones complejas, tenemos que el primero, f de z es igual a z al cuadrado más 1, sabiendo que z es igual a x más y por y. Reemplazando en la función original, tenemos que x más y por y al cuadrado más 1 es igual a. Resolviendo el cuadrado de este binomio, tenemos que x al cuadrado sería el primero al cuadrado más el duplo del primero por el segundo más el segundo al cuadrado, más 1. Entonces, x al cuadrado más 2 por x por y por y menos y al cuadrado. Este y al cuadrado obtenemos elevando y al cuadrado, que sabemos que es menos 1, más 1 que está fuera de todo este paréntesis. Y es igual a x al cuadrado menos y al cuadrado más 1, donde agrupamos la parte real de la función más y por 2x por y, que es la parte imaginaria de la función. Por lo tanto, u de x de y, que es la parte real de la función, es igual a x al cuadrado menos y al cuadrado más 1. Y b de x de y, que es la parte imaginaria de la función, es igual a 2 por x por y. El segundo ejemplo dice: f de z es igual al logaritmo natural de z, y esto es igual al logaritmo natural del módulo de z más i por el argumento de z. U de x de y, la parte real de esta función, es igual al logaritmo natural de x al cuadrado más de la raíz cuadrada de x al cuadrado más y al cuadrado. Y b de x de y es la parte imaginaria de esta función y es igual al arco tangente de y sobre x. Funciones trigonométricas. Las fórmulas de Euler permiten asegurar que para todo x que pertenece a los reales, Euler elevado a la i por x es igual al coseno de x más i por seno de x por y.
y Euler elevado a la menos y por x es igual al coseno de x menos y por seno de x de y. Se tiene entonces que si x pertenece a los reales, el coseno de x es igual a e elevado a la y por x más e elevado a la menos y por x todo sobre 2. Y el seno de x es igual a e elevado a la y por x menos e elevado a la menos y por x todo sobre 2 por y. Es razonable entender las funciones seno y coseno al plano complejo definiéndolas para todo z que pertenece al plano complejo como coseno de z es igual a e elevado a la y por x más e elevado a la menos y por x todo sobre 2 y seno de z igual a e elevado a la y por x menos e elevado a la menos y por x todo sobre 2 por y. Propiedades de las funciones trigonométricas. La primera propiedad es de paridad, en donde el coseno de menos z es igual al coseno de z y el seno de z es igual a menos seno de z. La segunda propiedad es la identidad trigonométrica, en donde el coseno al cuadrado de z más el seno cuadrado de z es igual a 1. La tercera propiedad dice que el seno de la suma de z y w es igual al seno de z por el coseno de w más el seno de w por el coseno de z. Y el coseno de la suma de z y w es igual al coseno de z por el coseno de w más el seno de z por el seno de w. Las funciones seno de z y coseno de z se diferencian de las correspondientes funciones reales en que pueden tomar valores complejos cuyo módulo no esté acotado, al contrario del seno y coseno reales, cuyos valores están acotados entre menos 1 y 1. En efecto, basta tener en cuenta que para todo x que pertenece a los reales, el coseno de y por x es igual a Euler elevado a la menos x más Euler elevado a la x todo sobre 2. Y el seno de y por x es igual a Euler elevado a la menos x menos Euler elevado a la x todo sobre 2 por y. De manera que para cada valor de x suficientemente grandes, los módulos de los complejos asociados son mayores o iguales que cualquier valor real que se fije. Ceros de las funciones seno de z y coseno de z. Las funciones seno de z y coseno de z solo toman el valor 0 en puntos de la recta real. Es decir, los ceros de las funciones complejas seno de z y coseno de z coinciden con los senos de sus correspondientes reales. Esto se puede comprobar fácilmente expresando seno de z y coseno de z en su forma binómica. Z es igual a x más y por y. Seno de z es igual a seno de x por coseno hiperbólico de y más y por coseno de x por seno hiperbólico de y. Coseno de z es igual a coseno de x por coseno hiperbólico de y menos y por seno de x por seno hiperbólico de y. Así, seno de z es igual a 0 si solo si y es igual a 0 y seno de x igual a 0 si solo si z es igual a 2k por pi que pertenece al conjunto de los números enteros. Coseno de z es igual a 0 si solo si y es igual a 0 y coseno de x es igual a 0 si solo si z es igual a 2k más 1 por pi sobre 2, donde k pertenece al conjunto de los números enteros. Las restantes funciones trigonométricas se definen de la misma forma que en el real. Así, por ejemplo, la tangente es, tangente de z es igual a seno de z sobre coseno de z. Y está definido en todos aquellos valores complejos en los que no se anula el denominador, es decir, para z distinto de 2k más 1 por pi sobre 2 con k que pertenece al conjunto de los números enteros. La cotangente de z es igual a coseno de z sobre seno de z. La secante de z es igual a 1 sobre coseno de z. Y la cosecante de z es igual a 1 sobre seno de z. Estas funciones serán derivables en todos los puntos de C, salvo para aquellos que anulen el denominador. Buenos días, mi nombre es Luisina Mendoza y voy a explicar integrales de funciones complejas e integrales de contorno. Integrales de funciones de variables complejas.
La integración de una función compleja de variable compleja se define sobre curvas en el plano complejo en vez de sobre intervalos de la recta real. Estas curvas se conocen como contorno. Vamos a ver algunas de las definiciones. Curva. Una curva C es un conjunto de puntos z igual a x más y en el plano, x es la parte real y y es la parte imaginaria, se definen en el plano complejo, tales que x es igual a x de t, y es igual a y de t, para t mayor o igual a y menor o igual a b, donde x de t y y de t son funciones continuas en el intervalo AB. Los puntos C se pueden describir mediante la ecuación z de t igual a x de t más y de t para t mayor o igual a y menor o igual a b, es decir, en el intervalo AB. Y se dice que z de t es continua ya que x de t y y de t son continuas. Luego tenemos curva suave. Una curva C se llama curva suave si z' de t es igual a x' de t más y y' de t. Esta existe y es continua en el intervalo cerrado AB. Y si z' de t nunca se hace cero en dicho intervalo. Luego tenemos contorno. Un contorno o curva suave a tramos es una curva que consta del número finito de curvas suaves unidas por sus extremos. Lo voy a explicar más adelante. Ahora voy a explicar contorno cerrado simple. Sea C un contorno, se dice que C es un contorno cerrado simple si solamente los valores iniciales y finales de z de t son iguales, es decir, z de b es igual a z de a. Contorno. Un conjunto de puntos z igual a xy en el plano complejo se dice que constituyen un arco si x es igual a x de t, y es igual a y de t, para t mayor o igual a a, menor o igual a b, es decir, en el intervalo cerrado AB. Colocamos que es 1, donde x de t y y de t son funciones continuas del parámetro t. Esta definición establece una aplicación continua del intervalo t mayor o igual a a, menor o igual a b en el plano xy o plano z, y los puntos imagen se ordenan por valores crecientes de t. Es conveniente describir los puntos de C por medio de la ecuación z igual a z de t para t mayor o igual a a, menor o igual a b, es decir, en el intervalo cerrado AB, y colocamos que es el número 2. Z de t igual a x de t más y de t, que es 3. Definimos el arco C, que es un arco simple o arco de Jordan, si no se corta a sí mismo. Esto es, C es simple si z de t sub 1 es distinto de z de t sub 2, cuando t sub 1 es distinto de t sub 2. Cuando el arco C es simple, excepto por el hecho de que z de b es igual a z de a, decimos que C es una curva cerrada, simple o curva de Jordan. Vamos a ver un ejemplo. La línea poligonal es z igual a x más ix, si x es mayor o igual a 0 y menor o igual a 1. Y x más y, si x es mayor o igual a 1 y menor o igual a 2, que consta de un segmento recto desde 0 hasta 1 más y, seguido de otro que va de 1 más y hasta 2 más y es un arco simple. Integrales de contorno. Las integrales de funciones complejas f de la variable compleja z se definen en términos de los valores f de z a lo largo de un contorno dado c, que va desde un punto z igual a z sub 1 a un punto z igual a z sub 2 del plano complejo. Son, por lo tanto, integrales de línea y sus valores dependen en general del contorno C, así como la función f. Se escribe la integral de contorno de f de z diferencial de z o la integral definida de z sub 1 a z sub 2 f de df de z diferencial de z.
siendo utilizada con frecuencia la última notación cuando el valor de la integral es independiente de la elección del contorno que une los dos puntos extremos. Supongamos que la ecuación z igual a z de t en el intervalo AB, lo marcamos como 1, representa un contorno C que se extiende desde z sub 1 igual a z de A hasta z sub 2 igual a z de B. Sea f de z continua en trozos sobre C, es decir, f de z de t es continua a trozos en el intervalo AB. Definimos la integral de línea o integral de contorno de f a lo largo de C como la integral de contorno de f de z diferencial de z o la integral definida de a a b de f de z de t por la derivada, que sería z' de t diferencial de t, y lo anotamos como el número 2. Nótese que al ser C un conjunto z' de t, es también continuo a trozos sobre el intervalo AB, de modo que la existencia de la integral 2 queda garantizada. Asociada con el contorno C usado en la integral 2 está el contorno menos C, con el mismo conjunto de puntos, pero recorrido en sentido contrario al de C, de manera que el nuevo contorno se extiende desde z sub 2 hasta z sub 1. El contorno menos C admite la representación paramétrica z igual a z' de t en el intervalo cerrado menos b menos a. Así, la integral de contorno f de z diferencial de z o la integral definida de menos b a menos a de f de z de menos t por menos z' de menos t diferencial de t, donde z' de menos t denota la derivada de z de t con respecto a t evaluada en menos t. Tras un cambio de variable en esta última integral, encontramos que la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a menos la integral de contorno de f de z diferencial de z. Lo denotamos como le marcamos que es 3. Supongamos que C consta de un contorno C sub 1 desde Z sub 1 hasta Z sub 3, seguido de un contorno C sub 2 de Z sub 3 hasta Z sub 2, siendo el punto inicial de C sub 2 el punto final de C sub 1. Entonces existe un número real C con Z de 3 igual a Z de C, tal que C sub 1 viene representado por C igual a Z de t, aquí en el intervalo cerrado a C, y C sub 2 por Z igual a Z de t en el intervalo cerrado CB. Como la integral de contorno de f de z diferencial de z igual a la integral definida de a a c de f de z por z' de t diferencial de t más la integral definida de C a B de f de z de t por z' de t diferencial de t. Es evidente que la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a la integral de contorno 1 f de z diferencial de z más la integral del contorno 2 f de z diferencial de z. A veces el contorno C se llama suma de contorno 1 más contorno 2. La suma de dos contornos, C sub 1 y menos C sub 2, está bien definida cuando C sub 1 y C sub 2 tienen el mismo punto final y se denota C sub 1 menos C sub 2. Aquí he puesto C sub z, pero es C sub 2. Otras dos propiedades de las integrales de contorno se desprenden inmediatamente de la definición 2 y de propiedades de las integrales de funciones complejas w de t. Y bueno, tenemos aquí, según 2, la integral de contorno de z sub 0 f de z diferencial de z
es igual a z sub 0, integral de contorno de f de z diferencial de z, que llamamos número 5, para toda constante compleja z sub 0. Ahí podemos ver que teníamos la integral de contorno de una constante por f de z diferencial de z es igual a la constante por la integral de contorno de f de z diferencial de z. Bueno, después tenemos la integral de contorno de f de z más g de z diferencial de z es igual a la integral de contorno f de z diferencial de z más la integral de contorno g de z diferencial de z. ¿Qué quiere decir esto? Que la integral de contorno de la suma de las dos funciones es igual a la suma de las integrales de contorno de las dos funciones. Lo llamamos 6. Finalmente, según la definición 2, precedente y una propiedad, tenemos que el valor absoluto de la integral de contorno de f de z diferencial de z es menor o igual a la integral definida de a a b del valor absoluto de f de z de t por z' de t diferencial de t. Así, para cualquier constante no negativa m, tal que los valores de f sobre c satisfagan el valor absoluto de f de z menor o igual a m, tenemos que el valor absoluto de la integral de contorno de f de z diferencial de z es menor o igual a m por la integral definida de a a b del valor absoluto de z' de t diferencial de t. Dado que la integral de la derecha representa la longitud L del contorno, se deduce que el módulo del valor de la integral de f a lo largo de C no supera a m por L, es decir, que el valor absoluto de la integral de contorno f de z diferencial de z es menor o igual a m por L, que es el 7. Es desigual estricta cuando los valores de f sobre C son tales que el valor absoluto de f de z es menor a m. Se puede notar que como todos los caminos de integración considerados aquí son contornos y los integrando funciones continuas a trozo definidas sobre esos contornos, siempre existe un número m como el que aparece en la desigualdad 7. Esto es debido a que la función real, valor absoluto de f de z de t, es continua en el intervalo cerrado acotado a b, cuando f es continua sobre él. Entonces se deduce inmediatamente que lo mismo es cierto si f es continua a trozos sobre c. Por último, vamos a ver las propiedades de las integrales de contorno. Había mencionado algunas y ahora vamos a especificar a todas. Tenemos primero la integral de contorno de la constante k por f de z diferencial de z es igual a k por la integral de contorno de f de z diferencial de z, siendo k constante. La segunda, la integral de contorno de la suma de dos funciones f de z más g de z diferencial de z es igual a la suma de las integrales de contorno de f de z diferencial de z y g de z diferencial de z. Luego tenemos la propiedad 3, la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a la integral del contorno 1 f de z diferencial de z más la integral de contorno 2 f de z diferencial de z. Y por último, la integral de menos c, la integral de contorno, digamos, menos c f de z diferencial de z es igual a menos la integral de contorno de f de z diferencial de z. Vamos a ver un ejemplo de integrales de contorno. Tenemos que hallar el valor de la integral de contorno del conjugado de z diferencial de z, donde c es la mitad derecha, que lo podemos ver en el gráfico. Z es igual a 2 por Euler elevado a la i tita, donde tita es mayor o igual a menos pi sobre 2
y menor o igual a pi sobre 2, es decir, en el intervalo menos pi sobre 2, intervalo cerrado. Del círculo de z, el valor absoluto, igual a 2, desde z igual a menos 2i a z igual a 2i, como podemos ver aquí, desde z igual a 2i a menos 2i, ya que Euler elevado al conjugado de i por tita es igual a Euler elevado a menos i por tita. Y el diferencial respecto de tita, de Euler elevado a la i tita, es igual a i por Euler elevado a la i tita. Bueno, aquí tenemos el gráfico que lo he ido explicando. La definición nos dice que la integral definida de menos pi sobre 2 a pi sobre 2, de 2 por Euler elevado a la menos i tita, por 2 por i Euler elevado a la i tita, diferencial de tita, es igual a 4i, integral definida de menos pi sobre 2 a pi sobre 2, diferencial de tita. Y esto a su vez es igual a 4 por pi por i. Se puede notar que cuando un punto z está sobre el círculo, valor absoluto de z igual a 2, se sigue que z por el conjugado de z es igual a 4. O sea, que el conjugado de z es igual a 4 sobre z. Luego, el resultado de la integral igual a 4 por pi por i se puede reformular como la integral de contorno de z sobre diferencial de z igual a pi por i. Hola compañeros y profesora Ana. En mi caso me toca hablarles acerca de la integración de primitivas y de las integrales de contorno. Para comenzar, vamos a considerar el hecho de que, aunque el valor de una integral de contorno de una función f de z desde un punto fijo z1 hasta otro punto fijo z2, por lo general depende del camino elegido, hay ciertas funciones cuyas integrales son independientes del camino. En algunos casos incluso se puede ilustrar que los valores de las integrales sobre caminos cerrados son a veces, pero no siempre, cero. Además, en esta parte de la teoría también voy a enunciar un teorema que resulta muy útil a la hora de saber si la integral es independiente del camino y si y cuándo una integral a lo largo de un camino cerrado es cero. Al demostrar el teorema se descubre una extensión del teorema fundamental del cálculo que simplifica la evaluación de muchas integrales de contorno. Esa extensión involucra la noción de primitiva de una función continua en un dominio D. Es decir, que vamos a considerar a una función f cuyo dominio es D, cuyo conjunto imagen será f de z, tal que la derivada de la primitiva f en z es igual a f de z para todo z perteneciente a D. De esta forma podemos observar que la primitiva es una función necesariamente analítica y además que es una función única de f que solamente va a variar en función a una constante compleja aditiva arbitraria. Esto se debe, por un lado, al hecho de que la derivada de la diferencia entre dos primitivas cualesquiera, por ejemplo, f de z y g de z, es igual a 0. Y por otra parte, al hecho de que una función analítica es constante en un dominio D si tiene derivada nula en él. El teorema nos dice, sea f de z una función continua en un dominio D, si cualquiera de estas afirmaciones resulta verdadera, las demás también resultarán verdaderas. La primera afirmación nos dice que f tiene primitiva f en D. La segunda nos dice que las integrales de f a lo largo de contornos contenidos en D que unen dos puntos fijos, z1 y z2, tienen todas el mismo valor.
Y la tercera afirmación nos dice que las integrales de la función f a lo largo de cualquier contorno cerrado contenido en D tienen todas el mismo valor. De esta forma, analizando lo que nos dice el teorema, este teorema justamente no nos afirma de que alguna de estas propiedades sea válida para una función f en un cierto dominio D. Lo que nos dice en realidad es que las tres son simultáneamente válidas o simultáneamente falsas. Para demostrar el teorema bastaría o sería suficiente que probar que A implica B, que B implica C y que C implica A. De esa forma demostramos este teorema. Como les decía, para demostrar este teorema tenemos que comprobar que la afirmación A implica la afirmación B, la B a la C y la C a la A. Vamos a comenzar suponiendo que la afirmación A se cumple. Por lo tanto, debemos llegar al final a comprobar que A implica a la siguiente afirmación, es decir, a B. Si un contorno C, desde Z1 hasta Z2, contenido en un dominio D, es un arco suave con representación paramétrica Z igual a Z de T, siendo T un parámetro contenido en un intervalo cerrado de extremos A y B, sabemos que la derivada, el diferencial de la primitiva de f evaluada en Z de T con respecto al diferencial de T es igual al producto de la derivada de la primitiva de f evaluada en Z de T por la derivada de Z de T. Y eso a su vez es igual al producto de la función f evaluada en Z de T por Z, la derivada de Z de T, sin perder de vista que T está comprendido en el intervalo AB, cerrado AB. Por el teorema del fundamental del cálculo, extendido para funciones complejas de una variable real, deducimos que la integral de contorno de la función f de z diferencial de z es equivalente, es igual a una integral definida entre a y b del producto de la función f evaluada en z de t por la derivada de z de t diferencial de t. Aplicando la regla de Barrow, vamos a analizar la primitiva de la función f evaluada en z de t entre a y b. Si aplicamos la definición, vamos a tener que esto es igual a la diferencia de f de z de b menos f de z de a. Como zb es igual a z2 y za es igual a z1, el valor de esta integral de contorno es f de z2 menos f de z1. Y ese valor es ciertamente independiente del contorno C, siempre que esté contenido en el dominio D y una a z1 con z2. Es decir, que se cumpla que la integral definida de z1 a z2 de f de z diferencial de z, que es igual a la primitiva de f evaluada entre z1 y z2, que es igual, aplicando la regla de Barrow, a f de z2 menos f de z1. A esta expresión la vamos a denominar 1. Este resultado es válido también cuando C es un contorno arbitrario, no necesariamente suave, contenido en el dominio D. Concretamente, si consideramos un C que consta de un número finito de arcos suaves, C sub k, con k igual a 1, 2, hasta n-1, cada C sub k yendo de z sub k a z sub k más 1. Entonces vamos a tener que la integral de contorno de f de z diferencial de z será igual a la sumatoria que va de k igual a 1 hasta n-1 de las integrales de contorno c sub k de f de z diferencial de z, que a su vez es igual a la sumatoria que va de k igual a 1 hasta n-1 de las diferencias entre f de z sub k más 1 menos f de z sub k, que puede ser representado por la diferencia entre f de z sub n
menos f de z sub 1. De esta forma queda finalmente visto que la afirmación A implica a la afirmación B, es decir que f tiene una primitiva f en D y además las integrales de f a lo largo de contornos contenidos en D que unen dos puntos fijos z1 y z2 tienen todas el mismo valor. Ahora vamos a continuar con la segunda parte de la demostración de este teorema, en donde debemos comprobar que la afirmación B implica a la afirmación C. Para ello vamos a considerar dos puntos cualesquiera, z1 y z2 por ejemplo, que forman parte de un contorno cerrado C, que a su vez está contenido en un dominio D. Vamos a considerar también dos caminos, C1 y C2, ambos con punto inicial en Z1 y con punto final en Z2. De esta forma podemos establecer que el camino es igual a la diferencia entre el camino 1 menos el camino 2. En esta parte de la demostración vamos a considerar que B se satisface, es decir, que las integrales de la función f a lo largo de contornos contenidos en D que unen dos puntos Z1 y Z2 fijos tienen el mismo valor, que en este caso, que es igual a 0. A esta expresión la vamos a denotar con 2. A partir de esta expresión 2 podemos deducir la siguiente expresión que nos dice que la suma de la integral de contorno c sub 1 de f de z diferencial de z más la integral de contorno menos c sub 2 de f de z diferencial de z es igual a 0. Y a esta expresión la denotamos con 3 y viene a ser la integral de f de z a lo largo del contorno cerrado C igual a C1 menos C2 que tiene valor 0. En la última parte de la demostración falta probar que la afirmación C implica a la afirmación A. Para ello, suponiendo que la afirmación C es cierta, demostraremos la validez de la afirmación A para después poder concluir con la afirmación A. Para ver que B es cierta, sean C1 y C2 dos contornos cualesquiera contenidos en D, como hemos considerado en la demostración anterior, de un punto Z1 y observemos que en vista de que se cumple C, la ecuación 3 se satisface. Luego la ecuación 2 se cumple. La integración es, por tanto, independiente del camino en D y podemos definir la ecuación f de z igual a la integral definida entre z sub 0 hasta z de f de s diferencial de s sobre d. La demostración del teorema quedará completa una vez que podamos demostrar que la derivada de la función primitiva en z es igual a f de z en todo punto de D. Hacemos esto tomando un punto z más diferencial de z que es distinto al punto z, en un entorno de z lo suficientemente pequeño para que esté contenido en el dominio D. Entonces vamos a tener que la diferencia entre f de z más diferencial de z menos f de z es igual a la integral definida que va de z sub 0 hasta z más diferencial de z f de s diferencial de s menos la integral definida que va de z sub 0 hasta z de f de s diferencial de s, lo cual a su vez es igual a la integral definida que va de z sub 0 hasta z más diferencial de z f de s diferencial de s. Como la integral definida que va de z sub 0 hasta z más diferencial de z del diferencial de s es igual a la variación de z, podemos escribir que la función f de z es igual a 1 sobre la variación de z por la integral definida entre z
y z más diferencial de z de f de z diferencial de s. Y se sigue que, para obtener esta expresión, en donde tenemos que f de z más diferencial de z menos f de z sobre la variación de z menos la función f de z es igual a 1 sobre la variación de z por la integral definida entre z hasta z más diferencial de z de la diferencia entre f de s y f de z diferencial de s. Bien, f es una función continua en el punto z, de modo que para cada épsilon positivo existe un número delta positivo tal que el valor absoluto de la diferencia entre f de s menos f de z es menor que épsilon, siempre que el valor absoluto de la diferencia entre s y z sea menor que delta. En consecuencia, si el punto z más diferencial de z se toma suficientemente próximo al valor de z como para que el valor absoluto de la variación de z sea menor que delta, se tiene entonces que el valor absoluto de la diferencia entre f de z más diferencial de z menos f de z sobre la variación de z menos f de z será menor que 1 sobre el valor absoluto de la variación de z por épsilon por la variación, el módulo de la variación de z, que es igual a épsilon. Es decir que en este caso se tiene que, a partir de todo esto que he nombrado anteriormente, que el límite cuando la variación de z tiende a 0 de f de z más diferencial de z menos f de z sobre la variación de z es igual a f de z. De esta forma llegamos a comprobar que la derivada de la función primitiva en z es igual a f de z, que es la extensión del teorema del cálculo, la extensión del teorema fundamental del cálculo, al cual queríamos llegar luego de poder demostrar el teorema enunciado en un principio. Para finalizar esta parte de la teoría, vamos a considerar el siguiente ejemplo. Tenemos la función f de z igual a z al cuadrado, cuya primitiva, una de sus tantas primitivas, puede ser z al cubo sobre 3. Si queremos encontrar la integral de contorno de la función f de z en un contorno cerrado que va de 0 a 1 más i, deberíamos evaluar a la función primitiva de f en los extremos del contorno, es decir, 0 y 1 más i. Aplicando la regla de Barrow, llegamos a esta expresión. Si desarrollamos a esa expresión, llegamos, en definitiva, que la integral definida de 0 hasta 1 más i de z al cuadrado diferencial de z será igual a 2/3 por menos 1 más i. Esta integral se da para todo contorno cerrado de z sub 0 igual a 0 y z sub 1 igual a 1 más i. Muy bien, de esta forma doy por finalizada la parte de la teoría que me tocaba a mí. Saludos. Buenos días, mi nombre es Esteban Gómez. Voy a explicar el teorema de Cauchy-Boursat con su respectiva demostración. El teorema de Cauchy-Boursat. Hemos visto que si una función continua admite primitiva en un dominio D, la integral f de z a lo largo de cualquier contorno cerrado C, contenido por completo en D, tiene valor 0. Ahora presentaremos un teorema que da otras condiciones sobre la función que garantizan que el valor de la integral de f de z a lo largo de un contorno cerrado simple es 0. Este teorema es crucial en las funciones de una variable compleja y se verán algunas extensiones en ciertas clases especiales de dominios. Sea C un contorno cerrado simple, z igual a z de t mayor o igual a y menor o igual a b, descrito en sentido positivo, y supongamos que la función es analítica en todo punto interior a C y sobre los puntos de C. Entonces, la integral de contorno f de z, diferencial de z, es igual a la integral de a a b
de f de z de t por z' de t diferencial de t por 1. Y si f de z es igual a u por xy más y por b xy y z de t es igual a x de t más y por y de t, el integrando de la derecha en la expresión 1 es el producto de las funciones u por x de t, y de t más y por b x de t, y de t, x' de t más y por y' de t, de la variable real t. De esta manera, la integral de contorno f de z diferencial de z es igual a la integral de a a b de u por x' menos b por y' diferencial de y más y por la integral de a hasta b de b por x' más u por y' diferencial de t por 2. En términos de integrales de línea de funciones reales de dos variables reales, se tiene que la integral de contorno f de z diferencial de z es igual a la integral de contornos u diferencial de x menos b diferencial de y más i por la integral de contornos b diferencial de x más u diferencial de y por 3. De esta manera, en 3 se puede obtener formalmente sustituyendo f de z por u más i por b y diferencial de z por diferencial de x más i por diferencial de y en izquierda, perdón, y desarrollando el producto. La expresión 3 es válida también cuando C en cualquier contorno, no necesariamente simple y cerrado, y f de z de t es solo continua a trozos sobre él. De esa manera, recordamos que un resultado de cálculo avanzado que nos permite expresar las integrales de línea en la derecha de la ecuación 3 como integrales dobles. Concretamente, si dos funciones reales, p de x de y y q de x de y, junto con sus derivadas parciales de primer orden, son continuas en la región cerrada R, que forman los puntos interiores a C y los puntos de C. El teorema de Green asegura que la integral de contornos de P diferencial de X más Q diferencial de Y es igual a la integral doble de la región cerrada Q sub X menos P sub Y diferencial de X diferencial de Y. Pero bien, como f es continua en la región por ser analíticas, las funciones u y b son también continuas en la región. Análogamente, si la derivada f' de f es continua sobre la región, lo son asimismo las primeras derivadas parciales de u y de b. El teorema de Green nos capacita para reescribir la ecuación 3 como la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a la integral doble de la región cerrada menos b sub x menos u sub y por diferencial de x diferencial de y más y por la integral cerrada de la región, la integral doble, perdón, de la región cerrada u sub x menos b sub y diferencial de x diferencial de y por 4. Pero a la vista de las ecuaciones de Cauchy-Riemann, u sub x es igual a b sub y u sub y es igual a menos b sub x. Los integrandos de estas dos integrales dobles son 0 en R. De esta manera, cuando la función es analítica en R y f' es continua, la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a 0. De esta manera, una vez establecido que el valor de esa integral es 0, la orientación de C es irrelevante. Esto es la expresión 5. Es válida también si C se toma siendo negativo. De esta manera, la integral de contornos de f de z diferencial de z es igual a menos la integral del contorno cerrado, perdón, del contorno contrario de f de z diferencial de z igual a 0. Gursat ha sido uno de los primeros en demostrar que la condición de continuidad sobre f' se puede omitir. Tal omisión es importante y nos va a permitir probar, por ejemplo, que la derivada
de f' de una función analítica f es analítica sin tener que suponer la continuidad de f', que se sigue como consecuencia. Ahora enunciamos la versión modificada del teorema de Cauchy, conocida como teorema de Cauchy-Boursat. El teorema dice que si una función f es analítica en todos los puntos interiores a un contorno cerrado simple y sobre los puntos de C, entonces la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a 0. Demostración del teorema de Cauchy-Boursat. Sigamos con una función f analítica en una región R constituida por un contorno cerrado simple C, positivamente orientado, y los puntos interiores a él. Ahora estamos en condiciones de demostrar que la integral de contorno de f de z diferencial de z es igual a 0 por 1. Dado un número arbitrario, consideremos el recubrimiento de la región. Definamos sobre el jésimo cuadrado o cuadrado parcial la siguiente función, donde z sub j es el punto de una subregión. Ahora bien, delta sub j de z es igual a la diferencia entre f de z menos f de z sub j dividido z menos z sub j y f' de z sub j si z es distinto de z sub j. Ahora bien, es 0 si z es igual a z sub j. Entonces, por la desigualdad del lema preliminar, el módulo de delta sub j de z es menor que epsilon en todos los puntos z de la subregión sobre la que delta sub j de z está definida. De esa manera, la función delta sub j de z es continua en esa subregión, ya que f de z lo es, y el límite cuando z tiende a z sub j de delta sub j de z es igual a la diferencia entre f' de z sub j y f' de z sub j, que es igual a 0. A continuación, sean z sub j con j que varía de 1 a n los contornos orientados positivamente de los cuadrados que recubren la región. A la vista de la definición 2, el valor de la función en un punto z sobre cualquier c sub j se puede escribir como f de z igual a f de z sub j menos z sub j por f' de z sub j por z más z menos z sub j delta sub j de z. Eso significa que la integral de contorno sub j de f de z diferencial de z es igual a f de z sub j menos z sub j por f' de z sub j por la integral de contorno sub j delta de z más f' de z sub j por la integral de contorno sub j de z diferencial de z más la integral de contorno sub j de z menos z sub j por delta sub j de z por 4. Pero la integral de contorno sub j de delta de z es igual a 0 y la integral de contorno sub j de z diferencial de z es igual a 0. Ya que las funciones 1 y z admiten primitivas en todo el plano complejo. De esta manera, la ecuación 4 se reduce a la integral de contorno sub j de f de z diferencial de z igual a la integral de contorno sub j de z menos z sub j por delta de sub j de z diferencial de z con j que varía de 1 a n. Esta es la expresión 5. La suma de las n integrales de la izquierda en las ecuaciones 5 se puede escribir como la sumatoria de j igual a 1 a n de la integral de contorno sub j de f de z diferencial de z igual a la integral de contorno sub j de f de z diferencial de z. Ya que las dos integrales a lo largo del contorno común a cualquier par de subregiones adyacentes se cancelan entre sí, porque están orientadas en sentidos opuestos en cada una de ellas. Solo sobreviven las integrales a lo largo de los arcos que forman parte de C. Luego, debido a las ecuaciones de la expresión 5,
la integral de contorno sub j de f de z diferencial de z es igual a la sumatoria de j igual a 1 hasta n de z menos z sub j por delta sub j de z diferencial de z. Y por tanto, el módulo de la integral del contorno sub j de f de z diferencial de z es menor o igual a la sumatoria de j igual a 1 hasta n del módulo de la integral del contorno sub j de z menos z sub j por delta sub j de z diferencial de z, y tenemos la expresión 6. Usamos ahora una propiedad para hallar una cota superior a cada valor absoluto de la derecha en la desigualdad 6. A tal efecto, recordemos que cada c sub j coincide entera o parcialmente con el contorno de un cuadrado. En cualquiera de los dos casos, sea s sub j la longitud de un lado del cuadrado, como en la j-ésima integral, tanto la variable z como el punto z sub j están en ese cuadrado. De esta manera, el módulo de z menos z sub j es menor o igual que la raíz cuadrada de 2 por s sub j por epsilon, que es la expresión 7. En cuanto a la longitud del camino c sub j es 4s s sub j si c sub j es el contorno del cuadrado. En ese caso, sea a sub j el área del cuadrado, tenemos el módulo de la integral del contorno c sub j de z menos z sub j por delta sub j de z diferencial de z es menor que la raíz cuadrada de 2 por s sub j por epsilon por 4 s sub j, que es igual a 4 por raíz cuadrada de 2 por a sub j por epsilon, que es la expresión 8. Si c sub j es el contorno de un cuadrado parcial, su longitud no excede de 4s sub j más l sub j, donde l sub j es la longitud de aquella parte c sub j, que es al mismo tiempo parte de c. De nuevo, denotado por a sub j, el área del cuadrado completo, se encuentra que el módulo de la integral de z menos z sub j por delta sub j de z diferencial de z es menor que la raíz cuadrada de 2 por s sub j por epsilon por 4s sub j más l sub j, que a su vez es menor que 4 por la raíz cuadrada de 2 por a sub j por epsilon más la raíz cuadrada de 2 por s por l sub j por epsilon, donde s es la longitud de un lado de algún cuadrado que encierra todo el contorno C, así como a todos los cuadrados del recubrimiento original de la región. Entonces la suma de todos los a sub j no supera a s al cuadrado. Si L denota la longitud de C, se desprende ahora de las desigualdades 6, 8 y 9, que el módulo de la integral del contorno de f de z, diferencial de z, es menor que 4 por la raíz cuadrada de 2 por s al cuadrado más la raíz cuadrada de 2 por l, y todo eso por epsilon. Como el valor de epsilon es arbitrario, podemos escogerlo de manera que al lado derecho de esta última desigualdad sea tan pequeño como queramos. El lado izquierdo, que es independiente de epsilon, ha de ser por consiguiente igual a 0. Y de esta manera queda probada la expresión 1 por la que hemos partido el teorema, en donde la integral del contorno de f de z, diferencial de z, es igual a 0.